Þeir segja tíminn lækn öll sár. Það helbert kjafta því. Guð býr líka í myrkrinu. Hún skuldar mér. Það ekki hægt að lifa í sorg endalaust því hún étur mann upp. Ekkert sem heldur í þig hér. Hefur hún verið svona erfið lengi? Maður, ég held að þetta er því svona tíma. Það ekki hægt að anda rólega í þessu húsi og maður séu allar næturnar þegar hún ekki heima. Hvað ertu hrætt að gerist? Ég er ekki hrædd um eitt.